Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вай хӀокхул хьалха османский архивехь болх бечу заманехь, иштта цхьацца синкъоме документаш гочдеш, муха эр дара. Царех лаьцна цхьацца видеош йохуш, хӀуманаш лелайра вай. Делахь бакъдерг дийцича, хӀокху тӀаьхьарчу заманехь архивехь болх база а дика хан яра. ХӀинца юха а цхьацца белхаш деш хӀокху архив чохь. 1821-чу шарахь нохчаша Османский импери коьртахь волу шолгӀа Махьмудига яздина долу кехатанна гочдина долу хьал ду яра. ХӀунда аьлча и кехат ша Ӏарбо маттахь яздина хилла, кхуза Истамбуле схьакхаьччул тӀаьхьа, и кехат дохьуш верг схьакхаьччул тӀаьхьа, паччахьан тӀедахьа турко маттанна гочдина цара. Осул суна карийна дац оцу кехатан, осул Ӏарбо маттахь дерг суна карийна дац, амма цунна перевод ю-кх вай карахь ерг, доцца аьлча. Яра кехат муха ду хьуна аьлча, хӀунда боккха тӀаьхьа гуш дерш Ӏарбо элпаш далахь а, яра хьалхалера турко мотт бу яра, шира турко мотт бу яра, османский мотт бу. Цара Ӏарбо элпаш леладеш хилла, амма яра и вуьшта ша мотт турко мотт бу, Ӏарбо мотт бац. ТӀаккха кхузахь муха ду хьуна аьлча, хӀоккхахь гой шуна, шевкетлу, кераметлу, мехабетлу, кудретлу, велию ниъметим, эфендим аьлла долу яра вступление эр ду-кх вай, яра коьрта дош дӀадаьллачул тӀаьхьа хӀоккхара дӀадолалуша паччахьега яздина долу кехат. ХӀокху лакха тӀехь долу хӀокхунах хьатту хӀумаюн олу. Хьатту хӀумаюн бохург паччахьийн куьйга йоза бохург ду. ХӀара оцу кехатанна комментарий еш паччахьо ша яздина йоза ду яра лакхахьа дерг. Шуна ма-гарра, лахахь долчунна кеп жим кхечу тайпа ю, хӀунда аьлча яра яздинарг паччахь ву, яра бухахь хӀара и даийтина, нохчаша даийтина долу кехат Ӏарбо маттара гочдинчара, церан йоза кхечу тайпана ду. Ала гӀертарг хӀун ду хьуна аьлча, цу хене Нохчийчохь ГӀеза-Мохьмад бохуш цхьамма даийтина ду яра чечен хьакими, Нохчийчохь волу, ну, хьакими аьлча хьеким, ГӀеза-Мохьмад, нохчий ГӀеза-Мохьмад бохуш, цо даийтина хилла яра кехата паччахьега. И дохьуш веанчунна а цӀе йолуш ю. Вай ма-аллара, 1821-чу шарахь яздина ду яра кехат, тӀаккха юха оцу кехат тӀехь ГӀеза-Мохьмадо паччахьегара инженерш бахкийта аьлла, инженерш аш Стамбулера бахкийчи, шайн кхузахь шорта лаьмнашкахь, лаьмнаш бухахьа эчиг дар, кхийолу материалш яра, тӀаккха уьш леладан хуур долуш, царех топ а, тӀаккха герз а дан хуур долуш, и схьадаккха хуур долуш, иштта оцу хӀуманна кхетам болуш нах аша бахкийча, тхуна доккха гӀо-накъосталла хуьлу аьлла яздина кехат ду яра. Ала гӀертарг хӀокхахь хӀун ду хьуна аьлча, юха комментарий еш паччахьо боху шена и хьадеш, вай доцца дийций. Benim vezirim, везир, işbu takririn ve şakkında mezkur, manzur ve ma'lumu humayunum olmuştur. ХӀара схьадуьйцуш долу хӀуманах ша кхетта хьуна, бӀаьрга а тоьхна хьуна. Çünkü bu Çeçen ahalisi riyanet ve salabet ashabındandır. ХӀунда аьлча и нохчий чӀогӀа доьналла долуш, тӀаккха онда къам ду хьуна, салабат Ӏарбо мотт хуучунна хуур ду, цхьа муха эр ду, онда бохург ду иза. ЧӀогӀа цхьа буьрса онда къам ду шуна иза. Öyle olduklarından, уьш иштта хиларна, mümkünül husul, далучу барамехь, istid'alarının tanzimine bakılmak, цара бохуш долу хӀума меттахӀоттадан лазымdır, вайна тӀехь ду шуна. Bil-müzakere ve tensib ve tekriri kesiri beyan ve istindad olduğu vecihle, царна луучу кепара, icrasına iptidar olunsun. Царна луучу кепара вовшийн дага а довлуш, и гӀуллакх чекхдоккхуйла аша аьлла, паччахьо комментарий йина, нохчаша даийтина долу кехатан. ЧӀогӀа интересный документ ду бакъдерг дийцича. ТӀаккха хӀоккхахь гой шуна. Çünkü bu Çeçen ahalisi, хӀунда аьлча и нохчий, riyanet ve salabet ehlindendir. ЧӀогӀа цхьа онда буьрса къам ду шуна иза. Уьш иштта хиларна, цара бохург чекхдаккхалаш аьлла, паччахьо ша оцу документан комментарий йина. Иштта хьал дуккха а документаш ду Османский архивехь. ТӀаккха хӀокхунна проблема хӀун ю хьуна аьлча, хьалхалера турко мотт хууш, оцу маттахь еша хууш берш чӀогӀа кӀезиг бу. Ну, вай Кавказехь. дӀахӀоттийнера ду-кх вай. Иштта хилар бахьана долуша, хӀара документаш оцу архивашкахь Ӏохкуш ду.